Бүгін Информбюро кезет мультимедиалық ақпараттық сараптамалық порталына 3 жыл толды. Тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн үздіксіз жұмыс істейтін кәсіби шығармашылық ұжым қазақ тілінде өзекті тақырыптарды жиі көрсетіп жүр. Ай сайын сайтқа 1,5 миллион оқырман кірсе, Информбюро кезеттің әр мақаласы 10 миллион көрілім жинайды екен. Бұл мақтанарлық көрсеткіштер, себебі порталдың жұмысына небәрі 3 жыл болғанымен, ол Қазақстандағы ең танымал сайттардың үштігіне кіреді.